večer, dobrodošli. I u 10. godini svojeg djelovanja Rotary klub Lošinj organizira sada već tradicijski humanitarni koncert Pomažemo pjesmom. S jedinim ciljem da pomognemo, da služimo onome koji treba pomoć i služenje. Na početku ove humanitarne priredbe pozdravite nas tajnik kluba, gospodin Branko Domac. Ono zašto smo večeras ovdje ima 3 razloga. Prvo, da uživamo ovo predblagdansko vrijeme, da se družimo kroz pjesmu. Drugo, da pomognemo onima koji su najmanji, najslabiji u našoj zajednici i kojima treba puno pomoći. Nažalost, takve djece ima puno više nego što mi znamo za njih. Stoga, hvala vam što ste došli, što ste izdvojili malo vremena, malo novaca i siguran sam i pozivam vas da nas i u buduće pratite. Hvala. Od ovih lijepih, toplih riječi, dobre volje i želja dozvolite da najavim večerašnji program. Zbor zajednice Talijana Vittorio Kraljeto iz Malog Lošinja, muška klapa Burini iz Stresa, ženska klapa Augusta iz Malog Lošinja, muška klapa Čikati iz Malog Lošinja i ženska klapa Teha iz Stresa. Flautistice Lara Bani i Marija Mikić. A svojim stihovima će ovu večer oplemeniti Avelina Damjanjević-Kovačić. Pripremili smo za večeras jednu prigodnu pjesmu koju je ispjevao mladim danima veliki španjolski pjesnik Federico García Lorca. Solo tu, corazón caliente y nada más. Mi paraíso. Želja, samo tvoje toplo srce i ništa više. Moj raj je polje, bez slavuja i lire. S jednom skromnom rijekom i malenim fruktom. Bez ostruge vjetra u hojama, bez zvijezde što bi htjela listom. Golema svjetlost koja bi bila krijesnica i svjetlosti u nekom polju svrhanih pogleda. Čisti počinak i tamo cijelovi naši, zvonki mladeži rijeke. Rastvorili bi se u daljini. I tvoje toplo srce i ništa više. Jedina ti si ta koja moje tajne zna, samo ti ljubavi vidiš što je u meni, ljudima priznaje, a pred Bogom pristaje, da zauvijek s tobom sretan ostane. Domaća beseda. Ona je kap v moru življenja, na momu srcu tvrdi senjal. Ona je draga, tepla beseda i lepi spomen, ki je zostal. Ona je slana i gorka selza i pušik prvi, ki si mi dal. Ona je draga, tepla beseda i rožica u sezameru kralj. Pa momu srcu ona je znamen, na moru življenja najveći val. Najlepija to je za me beseda, moje si srce ze s nju vezalo. Lare Bani i Marije Mikić na flauti, učenica glazbene škole Josipa Kašmana.
s nama normalna i Klapa Augusta i Malo Košinja koja djeluje od 2007. godine. Dobro jutro, se ne javiješ, dobro jutro, se ne javiješ, dobro jutro, se ne javiješ, oli moju mene uziješ. Tvoja ljubav, pa dušu ona me tiče, po njoj mi sence kaluje. Sve friži pa sanih leta, do moga teba ljubije. Blago tvoje ljubavi na bukunsen karti klala, na kamik svoga življenja tvoje ime dišenjala. Svaka tvoja beseda smeh mi na obraz tornjuje, na platno moga življenja tvoje ime rekamuje. Nisi most, zdravija prvo. Vengo si me, zdravija sada, zdravija kad ja bisje, nisam cura mlada. Naslijedi Klapači Kat, čije pjevanje uzvanja u ovim otocima već preko 40 godina i još se nije umorilo. Ponistraje drivo, apraz Isus mile, što on sam se ruga i pa sad sam gribe, što on sam se ruga i pa sad sam gribe. Nebo je zmešalo kolori, po moru zlato prosulo. Za zadnji pozdrav danu, Ariju z ognjen vežgalo. Tok vecer na škuroj grote, do neba se je Bog nasmer. Na nas je zlato prosul, za ruku kada si me zer. Z ognjen je more vežgal, bukunić senca regalal. Sve korori do neba, za našu ljubav je zmešal. Apraz Isus mile, i opet ću se vratit da te želja mine, i opet ću se vratit da te želja mine. Klapa Teha iz Cresa osnovana je 1994. godine. Nono moj, onda sam bila mlada divojka i tvoje sam besedicu vala. Još i sadava srcu ih ljutim, još vavek je neka zostala. Sada sam prišla na pol življenja, mesto tebe tu je drugi. Besedi su mi kako i tvoje, a moje srce puca do dugi. Nono moj, da si sada od veka, blagoslov svoj za njega biš mi dao. Gore do neba, nasmej se na me, až on te poď napred, kada ti